Shoutout. Shoutout na. Hey. Hello. Shoutout. So. Shoutout. 500 TV. Hello. Hi. Idol. Shoutout. Yan. Shoutout. Shoutout. Hi. Malapit, kilala na kita. Nakapalo. Nakapalo ka mo? Nakapalo ka mo? Classmate nyo tong gin-prank naman? Kilala niya ka dito. Kilala nyo to? Wala na sawat ka na ka. Kaya nyo na. Amo to? Shoutout. Sige. Basta nakapalo ka mo to. 100 pesos ka nakapalo. Galawang Bird TV. Dalawang Bird TV. Shoutout. Sige, thank you. Shoutout. Big shoutout. Shoutout. Big shoutout sa Ruas Utso Patrol Base. Yes, damo mga followers na Dream Idol. Asin damo. Araw, followers naman ang sa gilid. Shoutout. Damo mga followers na Dream sa Ruas Utso mga idol. Oo, so hindi ka gani-ganin mga idol kung sundon mo lang. Yes, damo mga followers Dream, damo. Dapat hindi na mapadasig. Dapat hindi na mapadasig. Damo, shoutout. Damo mga estudyante Dream Idol sa Ruas Tapos Capiz. Puro pa mga gwapa. Yes.